Signori, oggi, purtroppo per me, andremo a reagire nuovamente a Takil Con un titolo molto particolare, in quanto c'è scritto I'm the best RAM player already Quindi lui è già il miglior RAM, giocatore che usa RAM, quindi l'operatrice nuova Al momento, su Rainbow, vediamo come usa lui RAM La voce la riconosciamo Ah, però puoi rompere la porta così, vabbè anche sti cavoli Eh, neanche lui, raga, usa il 2 È perché, raga, allora, sinceramente, tu lanci il robottino, raga, non senti più niente Cioè, lanci il robottino, è talmente alto il volume Che puoi correre ovunque, gli altri non sentono niente Questo è un po' brutto, devono un attimo abbassarlo il rumore Troppo rumoroso Secondo me, cioè, non senti niente Senti solo il robottino Vedi, non sente niente uno Poi lasciamo stare che a Zamira rincoglioni, perché quello è morto dalla... Mamma mia, raga, penso sia giocato Ah, ma so, ma so i... Ovviamente so i cosi Con i test server, quindi, raga, c'è gente un po' particolare Ovviamente per rompere pure la botola Pure se c'ha un pompa, quindi Potrebbe farlo tranquillamente col pompa Ah, un solo colpo Cosa ne pensi di un operatore che uscirà? È molto pink, infatti lo stanno già nerfando Oh, God Non so, penso che si sia fatta la rotation in sunrise Madonna ragazzi, i soli, secondo me le gas mirate Gli è riuscita bene Eh, per fare ragazzi queste cose ho più I pompa next season saranno rotti Porco due che kill Eh, potrebbero... Eh, migliorano la rosa La rendono più... Eh, chiusa Più affidabile Quindi molto meno Vedremo magari il colpo di pompa Che fa 30 Pure se lo prendi mirando Da vicino Comunque sì, raga Allora, io sinceramente Ormai all'arma non gli puoi fare niente E non gli puoi levare l'1.5 Perché tutti gli attaccanti hanno l'1.5 Quindi quello non lo puoi levare Quindi l'arma non la puoi toccare Io gli metterei solo due Robottini Gli ne metterei solo due E non lanciabili Ah, fa pure badanno E non lanciabili Che lui le deve proprio piazzare E lì va bene Ram, ram, ram Oh baby 1.5 times Oh my god And flashbang as well E' un flashbang Do you think Il secondario shotgun è meglio Ah, da mettere C'è da aggiustare Se fanno come dico io Secondo me È OP Ovviamente Però è controllabile Ma ovviamente ragazzi Arrattiamo sta cosa Che non ci interessa Cosa ha fatto? Cosa sta facendo? Ma Ma Ragazzi non ho capito Go, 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 go No, I can't hear nothing Allora 1v2 No No Lo fa veramente Lo fa veramente ragazzi Lo fa veramente Va fatto veramente Stanno parlando pure loro Del fatto che sia troppo Rumoroso Ragazzi Del fatto che È intenzionale Che sia così rumoroso O sono stati loro Che hanno sbagliato il sound E magari lo abbasseranno Perché secondo me Ragazzi è troppo Cioè Non si sente Una vega Troppo Troppo Devo nooo Silenziarlo un po' Troppo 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 Oh Oh Baitato Dalla Legion Paretamente È baitato Oh raga Ve lo dico Ve lo dico Dalla prossima stagione Vedremo Un botto di persone Soprattutto Inzio Season Col pompa Quindi preparate Quindi preparatevi Guardate qua Preparatevi Guardate qua Senza mirare Raga Senza mirare Soprattutto Soprattutto L'ha noccato 10 metri Ed è doc Perché c'è doc Cioè Non l'ha Shottato Con un colpo Ma perché fa Sta cosa Ma senza La bridge Non rompe Ora ho capito Perché la mette Il bridge Perché così Puoi Buttarti Dentro Eh ci sta Come Come tattica Madonna I shotgun Ragazzi Se ho guardato La camera E' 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 Eh l'ha preso Pure in testa 20 HP 20 HP Against shotgun Meta E' E' C'è Non levo la mia camera Tanto si vede La tua faccia Eh Questa Quella è stato Clean Oh Tirama C'è Tirama Yes How are you? I'm good How about you? I want to cry T-Lama That quick Like how does T-Lama Leave and join That quickly Like T-Lama Was in that game And T-Lama Is gonna be My next game Like T-Lama Is in every game I play He's gonna be My team Again Oh no T-Lama Contro T-Lama Left the game Yo Wait I think we should Play this game Out actually Now this is why We use the wire To our advantage Come back here Look at here Lol He can't see A piece of me Eh perché C'è pure È perché Yano Raga con i capelli bianchi Non si vede una minchia Madonna Là non vedi niente Why am I so bad Don't talk to me Don't talk to me I don't want to talk to you Don't talk to me Man R4C 1.5 The only thing I'm scared of Is the one speed Do you think the one speed Is gonna like I don't want it to like Tender me off of playing her You know Or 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 They Them I don't Non stop Parlare Will Will it be Will Will her Will I I I'm gonna get cancelled again Will Ram Hit me off Finger one speed No more charm No more playtest No di nuovo cogliana Oh Ok No more anything Lol Insomma Ha preso troppa Red Bull Veramente Madonna flick ragazzi Porco tu l'ha stompato Lo ha stompato Che flick Ma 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 Non è vero Ragazzi non era testa Ma dove cazzo era la testa Non l'hai mai preso in te Guardate là Guardate Guardate il rosso Guardate il mirino Guardate tutto Dov'è che l'ha preso? Non è vero Gioco villano C'è Le hitbox Ci giocano tutti i bambini Ragazzi I tss Sono full Stando Out the window The sound on it Yeah Darby Darby That's the play That's the play A fennel cheese Sog Did you know If you pretend to shake Salt in your mouth Tongue out You can taste the salt Oh my god Wait Really Oh my god Wait You're telling me A 2014 joke Like I'm gonna fool for it My grandma just died The unfaded Alan Walker And that literally Like every 2012 That was literally Living a life in 2012 That makes me depressed man I'm not a little I'm not a little kid anymore I'm not a little kid anymore Every day we grow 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 We can never live the life anymore Never gonna be a little kid again I just want that little kid To come inside of me again I wanna feel like I wanna feel like A little kid having fun What am I doing That's not my drone Set rotate Set everything Set rotate Set everything W W What is it? Imagine Melus' gadget But instead of slowing you down ID Just make you twerk uncontrollably Imagine that Like Yarn is trying to push this item She's just uncontrollably Twerk Um po' choccato What are you idea Like a boogie bomb Wait Like a boogie bomb From Fortnite I am hungry I just realized You know When you're having so much fun What the fuck are you playing Bro Why Daaai Io vi giuro E anche a be Quando sto così Sembro un nano Sembro tipo Ciao Dai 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 su Ciao